Cuma beli jamu cuci perut, bukan jamu pampet. Tahu nggak? Jadi salah malu. Salah. Wah, bener-bener dah. Eh, Ti! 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 Pakai suitan kali, Mak. Suit. Kayak nyamperin kali. Dia di dapur kali. Oh. Keluar ini. Keluar. Apa sih, Mak? Ya nggak? Mereka aja kayak anak kecil ah. Habis nyanyi nangis. Anak kecil mata lu. Kenapa sih, Nek? Lebat, gue semalam-malaman kagak tidur, Mat. Begadang. Begadang. Lo gua bangga begadang. Aduh, Mat. Gua berak-berak. Berak-berak. Iya, Mat. Aduh. Gua, Mat. Oh. Dibeliin jamu mampet sama malu. Gua minum sebungkus. Terus? Lah terus gua 3 kali. Gua kurang mampet nih. Gua minum Oh. lagi sebungkus. Mat, semalaman gua ke belakang terus. Udah 2 bungkus itu ya? Iya, 2 bungkus. Nah, semalaman nah, kata gua salah dah gua ngomong dah. Terus pas ketiga malam, ketiga bungkusnya tuh? Ketiga bungkusnya. Baik. Baik. Orang kata gua kenyang ke belakang. Ada 25 kali kali semalaman. Semalaman? Iya, udah ngocor terus, ini perut gua udah kering, Mat. Gawat nih. Aduh, Mat. Mat, tolong coba sekarang lu bacain, Mat. Lu baca nih, apa gua mesti minum 2 bungkus, apa 3 bungkus, apa 5 bungkus, apa mesti bungkus-bungkusannya gua minum? Emang Mak belinya jamu apaan sih? Mampet? Katanya jamu mampet, lu rewel Nih. amat sih, Mat. Tuh. Jaja, Mumu. Jaja, Mumu. Apaan tuh? Janu. Jamu. Jamu. Oh, cucu. Cucu. Oh, cici. Cici. Cuci. Oh, cuci. Oh, ngajarin anak TK susah nih. Aduh, gigi gua kena kalung lu, Mat. Nggak sengaja. Nggak sengaja. Apa yang mau bunyi? Tadi baru Kalau kalung begitu dipakai. Gigi gua copot lantaran kalung. Tadi baru sampai mana? Baru sampai cuci. Cuci, rupaan mulu lu. Oh, jaja, Mumu, jamu. Oh, cucu, oh, cici. Cuci. Apa, per, per. Lemper. Makanan mulu. Berak-berak jangan makan lemper. Tadi katanya per. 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 R, uru, ot, Kuru. rut. Rut. Per. Perut. Nah, jamu cuci perut. Oh. Nih, yang mau beli jamu cuci perut, bukan jamu pampet. Tahu nggak? Jadi salah malu. Salah. Wah, bener-bener dah. Eh, Ti! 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 Pakai suitan kali, Mak. Suit. Kayak nyamperin kali. Dia di dapur kali. Oh. Keluar ini. Keluar. Eh, apa sih, Mak? Ya nggak? Mereka aja kayak anak kecil aja. Perang jadi perang nih. Aja. Oh. Tambah pesek tuh hidung. Oh, lu begitu. Lu mau matiin gua apa mau ngidupin gua? Mendingan lu bunuh gua hidup-hidup, Ti. Perang. Ini apa-apaan sih nenek-nenek datang-datang bunuh segala macam apaan? Orang lu cemburuan aja sama gua. Buruan udah jambut kayak ada mimor begitu dandanan, udah baju kayak KBP kuning hijau. Aduh. Eh, Kenapa nih? Aduh, mules lagi. Laka lagi dibilanginnya. Nih lu nih. Nih lu baca nih. Gua baca. Nih lu lihat nih. Oh. Apaan? Tuh si mama tuh bilangin katanya ini bukan jamu mampet, jamu ngocor. Eh, ini saya kurang bagaimana sayang sih sama emak sakit perut. Dibeliin jamu no, pada ngecer-ngecer. Saya yang bersihin si Mamat mana mau. Ya kan gara-gara lu beliin jamu begini. Oh. Gara-gara kenapa itu kan jamu mampet? Jamu mampet apaan? Gua malah bocor semalam-malaman. Bocor. Ah, alasan aja. Lu tanya si mama tuh yang udah dibaca. Eh, patah hati bilangnya jamu mencet-mencet. Patah hari emang gua punya pacar orang mana, Ti? Bukan kayak lu. Ah, bisa aja dibilang genit, gue yang dibilang genit. Lu yang semalaman dandan sampai 7 kali. 7 kali. Ini jamu aja tadi Jamu ngobrol. apaan? Siapa yang ngomong? Coba. Apaan sih? Eh, bukan yang ngomong, ini kenyataan, bukti nih. Tuh, baca. Bisa nggak lu baca lu? Siapa bilang? Lu kan kayak gua buta kerupuk. Bukan buta kerupuk. Iya, siapa yang Buta bilang huruf. ini? Siapa yang bilang jamu nih, jamu cuci perut siapa yang bilang? Ini si Mama, Ti. Oh, dia nih, yang keladinya nih, Allah, siapa nih kagak dia? percaya. Kalau suruh beli jamu ngobrol mulu. Lu memang bener orang tua lu mah jahat. Apaan nih? Fitnah, fitnah terus. Fitnah nih. Kenyataan nih, baca. Kenyataan apa lo? Memang lu biar sayang sama nenek lo. Bukan Biar pas sayang. nenek lu jual buat lo. Mamat nggak bacain nih. Bisa Mamat nggak bacain nih. Baca, baca tolong baca. Jangan ngebohong lu, jangan fitnah lu ya. Nih, baca nih, tuh. Baca coba, coba apa kalau pinter. Galak mau diajarin galak. Makanya nih, baca. Tuh, aja aja, Momo. Ya jamu emang gua juga tahu. Jamu cucu, cici. Cuci. Iya, cuci. Terus apa lagi tuh? Emak beli nih jamu cuci perut. Jamu cuci Cuci perut. perut. Ah, masa Tuh, sih? tuh. Percaya nggak tuh? Jamu Masa cuci sih perut. tuh? Ya, Mbak, jangan-jangan nih ketukar. Waktu beli jamu, ada orang katanya yang susah buang air udah seminggu. Dia beli ini jamu cuci perut. Saya beli jamu yang mampet, ketukar kali ini, Mak. Lu orang kalau kebanyakan ngomong di warung, Warung. Ngomong apa? obat ketukar kagak dilihat-lihat lagi. Mana tahu? Ah, aduh, Mat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Yang terhormat bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, yang tentunya pada kesempatan siang hari ini kita sama-sama berkumpul itu dalam rangka untuk belajar. Belajar mana? Yaitu kita harus membebaskan daripada buta huruf, terutama di lingkungan kita ini. Tentunya para hadirin dan bapak-bapak ibu sekalian, saya berterima kasih sekali lagi yang kelihatannya warga kita semua bersemangat dalam rangka memerangi buta huruf ini. Iya, Pak. Dan setelah itu, baiklah, sebagai pengajar, yaitu saya tugaskan kepada Bapak Malik. Bapak Malik. Mama. Ngomong karo kalep juga. Pak Malik, saya persilakan. Siapa? Untuk mengajar. Dong, tuh anak nangis tuh. Bu, anaknya coba katain, Bu. Anaknya ya, anak panci. Udah gede, udah gak nete. Hah? Udah gede, Nggak nete. udah gak nete. Mandiin. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah, Warahmatullahi wabarakatuh. dulu bukan RT, Malik. Kepada saudara-saudara, Para hadirin. Lah ini kuis begini. yang mana tadi Yang saudara mana adalah saya benar-benar merasa gembira. Wah, ada ehonya ya. Saudara telah mendengar apa? Kehadirannya. Satu orang yang mengajar satu orang. Ini Pak RT gimana? Malik. Saudara, RT, Malik. Bantrok nih, Pak Lurah, Mak Lurah. Pak RT. Pak RT. Udah pada diem. Biarkan Pak. Yang dengerin yang mana ini? Nggak tahu kita sih diam aja deh. Nah, supaya saudara-saudara saya minta tenang itu ya karena kita mungkin diberi kesehatan. Lurah, Lurah, udah Lurah. Ini siapa yang saya dengerin nih? Yang saya tugaskan Malik, ya. Ini dua-duanya pada mau. Enggak, memang dia mungkin salah pengertian aja, saudara. Oh, Ini, tenang, tenang. ini protes aja. Nggak apa-apa. Aja. Saya minta kepada saudara-saudara. Bapak Nyari. Bilangin dong. Bilangin dong, nama gue disusun. Pak, saya ngajar kan, Pak? Aduh, Yang saya tugaskan Malik. Malik. Tuh, saya enggak. Jadi saya kepada saudara-saudara. Dan begitu juga. Iya. Gimana ini? Karena begini Pak Malik, Ya, Pak. sehubungan dengan Pak RT ini kayaknya nggak mengerti dan nggak mendengar kata-kata kita. Ya, Pak. Nah sekarang wayahnya Bang Malik ini Ngalah. ngalah. Sekarang kita serahkan kepada dia aja. Oh, gitu, Pak. Kalau gitu saya umumin dulu masyarakat, Pak. Oh, silakan. Kepada saudara-saudara sekalian, yang mana mungkin dalam hal ini ya mungkin karena RT saya kupingnya tahu kan dia kupingnya apa? Iya. Jadi untuk sementara ini Dan karena mengenai pelajaran-pelajaran ini, jadi maksudnya jadi untuk sementara ini digantikan kepada Pak RT. Pak RT. Gitu. pelajaran-pelajaran ini saya serahkan kepada saudara Malik. Ah, cocok banget. Mana ini? Ini Pak, Tenang, tenang, tenang. Pak RT, Pak Bolot ini yang diserahkan kepada Malik. Kalau Pak RT mau ngajar dipersilahkan. Baik kalau gitu, mari kita sama-sama memperhatikan pelajaran-pelajaran ini. Waktu dan tempat kami silakan kepada saudara.